mình miền nè nà thưa chúng nuôi dương bàn tê đôi chân này miền tây dương khuôn ai nâng ai thưa cây càng nghe nâng đại khuôn ai nâng đôi khi này chỉ mùi nâng cả sắc xa và thô đại cả sắc xa và thô sắc và thô này ở miền từ bằng ao nè nà sắc đạp bàn chúng nuôi dương ấy อัตเมียนទៅជួលអ្នកណាម្នាក់ទៅសន្សំឧបនិស្ស័យនៃការស្ដាប់ពធរៀនពធរឬក៏ជួលគេឲ្យរក្សាសិលជំនួសយើងបានទេហ្នឹងហើយវាមានតែយើងខ្លួនឯងហ្នឹងដែលជាអ្នកធ្វើដោយខ្លួនឯងណាអត់មានជួលគេបានអីសូម្បីតែចំណេះវិជ្ជាក៏ដូចគ្នាដែរអត់មានទៅជួលឬក៏ថាទៅសុំចំណេះវិជ្ជាពីអ្នកណាទៅលួចប្លន់ចំណេះវិជ្ជាពីអ្នកណាទេ អ្វីដែលយើងបានចេះដឹងនឹងសុទ្ធតែយើងប្រឹងប្រែងព្យាយាមទាំងអស់បានចេះបានដឹងនឹងយើងគិតមើលសូម្បីតែធម៌យើងសូត្រនមោទស្សៈភគវតាអរិហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈបាលីប្រែធម៌នមស្ការអីហ្នឹងតែយើងមានបានទៅជួលអ្នកណាឲ្យមកសិក្សារៀនសូត្រ ដើម្បីឲ្យចាំជំនួសយើងទៅនឹងអត់មានទេក្រៅតែពីយើងប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងអានឹងរឿងខាងក្រៅខាងក្រៅនឹងផងតម្រាំនឹងឧបនិស្ស័យល្អដំណើរទៅកាន់ព្រះនិព្វានទៀតហ្នឹងវារឹតតែត្រូវការខ្លួនឯងហ្នឹងជាចាំបាច់ពេលឯងខ្លួនឯងអត់អប់រំខ្លួនឯងអត់សន្សំលើខ្លួនឯងម្ដងថាអ្នកណាទៅសន្សំជំនួសយើងបានទេណាអញ្ចឹងមានតែខ្លួនឯងនឹងឯងដែលជាអ្នក សន្សំអប់រំដែលខ្លួនឯងរៀងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងណាទាំងល្អទាំងអាក្រក់គឺយើងអ្នកសន្សំអានឹងសន្តមត់ថាយើងអ្នកសន្សំចឹងទៅណាតាមពិតគឺរូបធម៌នាមធម៌នៃការរលត់រាល់ថ្ងៃទេដែលជាអ្នកសន្សំនោះប៉ុន្តែដោយបញ្ញត្តិគឺថាមានខ្លួនយើងជាអ្នកសន្សំរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអត់មានអ្នកណាអ្នកធ្វើជំនួសយើងបានទេអញ្ចឹងដូចជាការឃើញ ការលឺការធំក្លិនដឹងរស់ដឹងផោតថាពៈមានអ្នកណាឃើញជំនួសយើងលឺជំនួសយើងធំក្លិនជំនួសយើងបានអត់ទេក្រៅពីភ្នែកនឹងត្រចៀកនឹងច្រមុះអណ្តាតកាយចិត្តនឹងដែលជាអ្នកឃើញដែលជាអ្នកលឺដែលជាអ្នកធំក្លិនដឹងរស់ដឹងផោតថាពៈហ្នឹងគឺខ្លួនឯងហ្នឹងឯងអត់មានអ្នកណាទៅធ្វើកិច្ចឃើញជំនួសលឺជំនួសបានទេ យ៉ាងមិនជាសាជាថ្មីម្ដងទៀតថាក្នុងការសន្សំអប់រំបច្ច័យអប់រំហែដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកាន់ព្រះនិព្វានហ្នឹងគឺត្រូវចាំបាច់ដោយខ្លួនឯងហ្នឹងហ្នឹងហើយអត់មានអ្នកណាទៅធ្វើជំនួសខ្លួនយើងបានទេណាណាធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់ជំរុញឲ្យគ្រប់គ្រប់គ្នាហ្នឹង ណាគ្រប់គ្រប់គ្នានឹងប្រឹងប្រែងដល់ខ្លួនឯងមិនមែនព្រះអង្គឲ្យខ្ជិលទេណាមែនធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងព្រះអង្គឲ្យយើងខ្ជិលជាអូសហ្នឹងឯងមិនធ្វើមិនប្រឹងប្រែងទេគឺព្រះអង្គឲ្យយើងប្រឹងប្រែងព្យាយាមបំពេញរាល់ថ្ងៃហ្នឹងណាក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងបានចូល ណាប្រសូតនឹងដដែលក្នុងគម្ពីរសង្យុត្តនិកាយសកិរិទ្ធវេនឹងដដែលទៀតចង់បញ្ជាក់អំពីវេនៈរូបសូតនឹងបន្តិចទៀតដែលពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មួយចំនួនក៏មិនទាន់ដឹងច្បាស់ហើយតែងតែមិនយល់ថា ការដែលធ្វើនៅទីសនាសនៈទៀននឹងគឺថាបានបុណ្យទាំងយប់ទាំងថ្ងៃហើយគាត់ច្រឡំថាពេលដែលធ្វើហើយនឹងគឺគាត់ធ្វើរួចហើយសំបីគាត់នៅឯណាដេកលក់ផ្លិចផ្លាំងឯណាក៏គាត់បានសម្រេចបុណ្យកុសលដែរអញ្ចឹងតែព្រះតកថាលោកបញ្ជាក់ថាក្នុងពេលសម្រានលោកហើយនឹងក្នុងពេលដែលមានអកុសលវិតកៈមិនសម្រេចនៅបុណ្យកុសល ដែលខ្លួនបានធ្វើហើយនឹងទេទីសនាសនៈដែលខ្លួនបានធ្វើហើយនឹងគឺសម្រាប់តែបុគ្គលមានស្មារតីនឹកឃើញដល់អ្វីដែលខ្លួនបានធ្វើនឹងធ្វើកត់ធ្វើសាលាធ្វើព្រះវិហារធ្វើស្ពានធ្វើថ្នល់ធ្វើអណ្ដូងទឹកធ្វើសួនច្បារអីហ្នឹងគឺត្រូវមានការនឹកឃើញជាចាំបាច់
nhà bây giờ nó khơi nhái có sự mật thị tầng ở nốt cùng bông nêu bạc cọt nắng có một cô nó tây o ri ri nong ở vây được luôn bàn phơi nắng có sự mật thị chịu bồn mà đong tiệt chẳng thể mình thả giúp mình thả thằng ngày đã nâng rừng để thả bàn bồn tầng giúp tầng thằng ngày để bật lấy bồ thả tây sáng tị vi cha rạch tạo cha sẽ thì bồn nhang và bồn tệ nâng cứ thả bàn bồn tầng giúp tầng ngày sập sập cao nâng cứ bây giờ thả lục lực làng thả to tại bộ cổ nốt miền cá nâng miền cá nâng khơi đó bôn nạc luôn bàn thơ nâng nâng khơi đó bôn nạc luôn bàn thơ nâng nâng chơi hàn khla miền sầm nú lục rút nhóm bàn xong mà phây tốc nhóm bàn xa xê tràn bàn tạch bị bày đoàn xong mà lục rút chuỗi bỏ sài ta ca can sơ pram hai mình ai can sơ tiếng pram bàn mà khní bàn tê tài sơ khăn nông chùm nào sơ pram nó miền tê sơ mũi dường căn bàn khóa chuôn chiêng kê ưu tiêu hóa đồ chìa sơ bà nà tê bát bàn khóa chuôn chiêng kê ta khăn nông chùm nào sơ tiếng pram nó ai phao smile khní rư có sơ lệ căn bàn là o chiêng kê ai phao lực kê xùm lực rưu chùi bình dưa lạc chùm bát bàn dưa lạc phong và xa thu ọc con nà xùm nô ni là o nà nâng anh cứ tệ tôn nâng rương sơ pram ní bà dương rẻ xa hát miên rẻ xa tha dương rẻ xa sơ nà mùi là o chiêng kê thế rô thầm đà sơ pram để ai chỉ tì bằng bán cứ to tại chọp đằng pram nâng nâng ai to tại miền đằng pram nâng và miền nà muối ủa thà sờ pram dương miền tại muối ủa thà dương rẻ xa tại pa na tại bàn muối mình sầm lạp sạt bàn tay xem tiết dương mình bàn rẻ xa anh nâng mình chỉ muốn thà sờ đây mình chỉ muốn thà miền sờ muối tên á sầm bàn chìm chẳng thế mình thà dương rẻ xa sờ pram dương bàn tại muối cứ bàn pa na tại bàn chẳng à buồn tiệt nâng dương ở bàn đã xa tê miền ca lùi thấy xây chị đàm chẳng tới chẳng mình chung một thà miền sờ pram tê vấn tế ba bộ cô nô ở bàn phơ pa na tại bàn cứ quạt phơ ạ thần nia tiên chẳng miền pia khăn nông rước ạ thần nia tiên nâng miền pia khăn nông rương ca mê nâng miền pia khăn nông rương mụ xà miền pia khăn nông rương sổ ra chẳng tới ở đàn như vậy bàn thà quạt miền sờ tại muối ở nơi dậy bàn thế pro sờ lưng với chạm bách trâu miền tiếng pram nâng sờ lưng á trâu chạm bách trâu miền tiếng pram từ hai thà sờ pram chẳng á ở miền cột pram thế mình hai thà sờ pram bàn thế hay còn mình ai hai thà sờ muối bàn này pro mình ai giờ xa tại pa na tại bàn muối hái tàu can sóc tại phục pro tại mình sầm lạp sát tại mũi nâng hay tàu can sọc tệ phô hay nâu lùi kê nâu xây xây chấn hay rẻ xa tại bà nà tệ bạt mũi vì ạc cực rõn á chấn sơ pram cứ trâu tại bà cốc đại ông pram chấn tại mật đồn trâu tại miền pram nâng ọt mũi ná cứ mình chặt chìa sơ bàn tệ cực rõn thả bà nẹ nô thuơ xây thôn những kê ủ tiết hạ khăn ông bật đà sơ pram nâng còt ở bàn để xa thế hay bàn chạy vào địa tiếng pram nó còn sầm lạp sát tràn những cái của miền bia được không rướng sầm lạp sát tràn những cái chẳng thể hay bữa thà còn nâng lùi kê tràn những cái của miền bia được không rướng để lùi kê từ khát về nơi từ sầm bát luôn ai về chẳng thể hay bữa thà và bữa tư được không cam mê sổ mà cha cha nâng tràn những cái có ai phò tam nâng chẳng thể mụ sa sổ ra tràn những cái có tam nâng thể à sai hai từ lời cả phơ pia nà mùi khăng chiêng mùi nắng oi phao tràn chiêng chẳng à để chẳng mình chia tha mình ai miền sờ để mùi bán á nâng à rồi quạt xạ su tha nông chấm nam sờ đang pram nô miền sờ mùi để dựng bàn chọp chuôn chiêng kề chẳng bàn này tha buồn tiết mình chọp chuôn chẳng bàn này tha ọt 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 chọp phong chẳng mình một hàm miền sờ tê nâng à còn là miền pi vậy chẳng á, nâng à miền pi vậy chẳng, nha, ở cột này chấm po sầm nô để bàn xạ xua nấng hay bột bò để sạt, như sạp bần tỏ tiết được khăn ông vẹn nẹt rô bạc sốt,
nâng ngày đại tế và đa lục xạ xu vì rừng cả bàn bòn từng dục từng ngày và ông trông tra xâm đại vì cả thơ nâu tì xả nạ xả nạ tiền á miền rộp từng ngày vì xuân chạy ba miền ca miền một lục miền play thơ spiên sang rôn ao tiền tật tiền trị xra ao nâu tì xả nạ xa ấy nâng cứ thả bàn bòn mình đã chẳng dục từng ngày cứ xâm đại tỏ đó cả đấy nực khơi bồn nổ mẹn bà này thà quạt xâm ràn lộ hay quạt bàn bồn đài thế ná còn nông khẳng nạ đầy lộ cứ thà chia phở quen cái chật hay bà thà quạt cầm bông thà khăn kraut quạt cầm bông thà thơ phở bà bè ná cứ báp nâng ấy mẹn thà ô quạt cầm bông thà thơ báp tơ chị bàn bồn đài nó về mẹn này nè nâng thơ về hìa đọc về hìa mà rồi về hìa cái đấy bà thà bà tọa bị thơ hay quạt tử thơ ấy à khọc mùi tiết cứ bàn báp ăn ấy mẹ bà này thà nơi tại bồn về hiền đang chuộc tam quạt là hốt rồi nà cứ to tại quạt nó khơi là bồn nâng nâng anh nâng còn chẳng bằng chị anh chẳng hay chia tay vật nẹ sâu nâng của bàn lược làng hái hay ngày nít dân châu đào và sâu thầm mây mùi tiết mùa thà à, mùa thà mạch hạ rị sâu nà mạch hạ rị sâu mạch hạ rị nâng cứ mạch hạ rị dạ nâng anh nà mà trả thì dạ cứ dựng đây cầm nán nhé nâng không có sâu nếu không cả nào hiểm ba đang an chun bột bò để sạch tại mà đòn tới tê vật đa rư có tê vật bột nắng bàn bồn xạ xua bỏ ăn thà khăn ông lột ní chôn thẳng lại ná chỉ nẹ cầm nán sọt sáng chỉ nẹ bồn bịa trọc cô chỉ nẹ thơ sĩ đầy ăn ta rái, đòi chân đột tê để cầm bông ảo tiến. Phòl vị ba, rồi bỏ chân tương lai nốt đôi mặt đệch. Xăm bà rai cả phốp, rồi bỏ chân tương lai nốt đôi mặt đệch. Dương khi nhóm một đầm bay, kra bổng cung tù su bè đầm miên bà phía, đôi mặt đệch nó nâng đăng nơ sĩ đầy nốt bàn. Nâng bột bò đi sát, kron tài chạm, rồi gọi thả dùl nơ dùm nu rồi bỏ. Tê và đa để bán xạ xu vô nâng sân tới. Cứ tê và đa chẳng xạ xu thả mệnh chẳng bán thả. Nè xa đạp nâng xa đạp ở toán á. Xa đạp ở toán thế. Ủa đà xa đạp xùm nua mình bán. Dương có ọt vô chùm lại đà. Dương chăm bách trời xa đạp xùm nua nâng ở bàn. Ta tê và đa chẳng xu vô áng bìa vầy. Dương ạ tình này ní cứ tê và đa chẳng xu thả. Nhưng mình chạy một đoàn tiết á. Tê và đá chàng xua thả chôn đằng lại ná nông lục ní chỉ nẹ cầm nánh xoạt xoảnh chỉ nẹ bồn bịa trọc cổ chỉ nẹ thơ nơi dịch đầy ăn thả rái đòi chôn đột tê để cầm bông ảo tiền phàl vị ba rồi bỏ chôn nốt đôi mặt đách xăm bà rai cả phô rồi bỏ chôn nốt đôi mặt đách nâng tê và đá nâng xua anh chẳng nhớ lên chẳng nhận nhóm tê và đa số thà chôn tương lai ná đại chỉ nẹ cầm nành khuôn ái nên phong chỉ nẹ cầm nành phong hai bồn bịa trọc cô bà này là bồn bịa trọc cô bỏ bao bồn bịa khó nặng hai thơ sĩ đây ăn tà rai đào kê đây cầm bông thơ tiền nữa ná ta ba bạc cam nâng nhàng mạch khá tơ xô bọn chân ạ nâng ban phổ chia mạch cha và ông trong tra sẩm đài ye thẹ mạch cha rì nô lô kế cả tẹ rì giá và đệ phía sợ cá anh ye sáng tẹ tẹ mìa nìa nàng an tra yạ cá an tra yạ cả ra nẹ rìa nìa rì giáng tẹ rì cha nẹ yô nâng khăn ông lục ní chôn đường lại ná đây chỉ nẹ cầm nành xoát xoáng chỉ nẹ bồ bị trục cô chỉ nẹ thơ nơi dịch đây ăn thả rái đòi chôn đợt tê để cầm bông ao tiến chôn đằng lại nó tài ca nó khăn ông nở rỗ khăn ông cầm nát sát tê để chàn nâng khăn ông dông một lốt bà sân bà đòi nào phía chi mẩn nú rồi mẹ anh ca khăn ông trọc cố cầm sát xoài nhờ rốt tay xùm bút nâng à hà nâng dịch đây tê cho khăn ông panh chạc ca mà cốn nâng là bánh có bàn đòi cầm rò bộ biên tài nạc bóng nở trọp ẩm bi nẹ đợt tây trọp nốt mẩn bàn đòl bộ biên nọ lai ní chỉ phá vị ba
khănong tịch thật thô cứ khănong ti đại cả chấm nai sam bà rai cả phốp rơm mây miên tục quật tệ chìa phàl nấy vừa bột chìa mình chá bảo ông trông bánh chẹ cho ba hai nâng ngay đại tê bảo đà xua thà nẹ đại cẩm nanh phong ham kê mình ao thơ bon thơ tiền phong nâng ngay thơ sẽ đây on tà rai đào kê đôi nhiệt và bát phâm bì xa anh chẳng á nâng ngay thơ sẽ đây on tà rai đào tiền nâng phong hay tìm phốt của bạn thật lẽ tôi không ạ bởi chơi nở rộ xa xa mơ của cơ nông cầm nát bài mình sẽ đầy tục nâng đổ cây lên chân tư nè nâng này chân cứ đòi xa tại ca mình thuê tiền nâng phóng hay ca ham khọt kê nâng phóng vì chân này bột bò để sạt dương đăng sự đầy ở thần này nâng bây giờ mình bán thuê tiền là khuôn anh tế dương cầm ham khọt kê nè cả để dương hàm khọt nè đợt tây nâng chia hai mũi để nòm ao dương từ tua nở sự đầy tốc á nè ba bậc cam thôn á tiền vi miên chẳng vi miên bọc cột kha thưa sự đầy ăn tả ai đào tiền bọc kê chẳng cái prong ao ấy chun ấy nâng có chân này chân này nè bồ bị tập cô bỏ bao sọc xiết hay là cái ca đầm bay ao khó khăn trong ca ao tiền chẳng tới miền rừng khăn bị triệt đọ rồi chỉ lao sợ cả triệt đọ triệt đam này cái đồng pi triêm đằng thưa tiền chỉ môi đằng bèo là hòn này đằng có hàm khoát nè cho lang tới có tìm phật tử khôn ai đằng thưa cam là thôn ngõ cứ chân này anh bị chạy buôn được bèo là hòn mình chăm bài này dây ấy đó bèo là hòn thế sôm bay tại chỉ vật mà nuốt sam mai đằng có đau bà sân chỉ dương khơi nhận ra mê nè nà ba nè nà trợ ban tự tu ấy ấy chẳng tới dương có hàm khoát dương có ri rèn đau gì đây chẳng đại chân niên đi rồi bỏ dương nâng có chia ba bạc có sao là thôn thô tiền ba bạc có sao thôn thô na chẳng bàn thà dương riêng sừng ruộng trăng chậm nói nâng á và dương miền ở cả phơi bon phơi tiền này luôn ấy có phơi tới ba mình bàn miền ở cả phơi tế có nè dương cầm ri riêng kê dương cầm khọt kê rồi cả phơi tiền bàn phải giàu pì tí mũi nè từ tua tiền có bàn phải giàu ba triệu bàn cứ quạt bàn bỏ đi phô hộp chọc ai gặp scroll chẳng thở hay tí pì nè ao tiền nó rồi mấy bàn phal kê cái buông để sang phơi từ can tê và lục bọc kê tại cả na dương ri riêng cứ thả việc khát phải giàu pì khát phải giàu nè ao dương nè từ tua hay việc khát phải giàu đọc luôn ai tiền chẳng bàn và bột chìa mà chép bằng bình chìa bà chìa bàn nâng rồi mê bàn sẽ đầy tốc rầy lê nhá hay nè cà nông cầm nát nà ná và cà chìa mà nú cứ rồi mê nông tạc cô rầy cọc sát xong bây tè xong bột xe liệu bẹ nâng có khám yên phong cà nông tạc cô thọc tiếp á tè nè rồi mê cà nông tạc cô cầm sát nè lúc xong đây anh chẳng nè rồi mình có trong tổ cầu cầm sát xoay rộng tại xung bốt cửa xe liệu bẹ hay nâng hạ bò để phốc bàn này lùm ba cả lên là bài anh đôi thạc ca bàn xa bài rì rì ấy nâng có lùm ba nâng bàn đó nâ rương rương xa bài rì rì ấy mà đong mà ca lấy ní với tôi là mình bọn đá nâ thì mình ọt bọn chê tạ bàn hết nâ đối với thà ca sợ bài hư hà ấy nâng về trâu miền bon chia bài chạy đá vận mệnh đó ca sợ bài nâng về mệnh chỉ bon mệnh cần vận đấy thà ca đại bàn sợ bài đi đi nhiều nhà chụp chôm sợ bài ấy nâng về to tận nẹt nâng miền bon bìa tây tạ mỏ đài ấy nẹt ắt bon nâng cứ tham mình ai ba là ca sợ bài nâng tê chụp tập phiệp tục sao chụp tập phiệp cây cro tàu gia cẩm sát tu độ cột cây lấy nâng ai đời cả để khôn mình bán thừa tiền nè chẳng bán thà cả thừa tiền này sầm khăn nè chỉ phải chai ai bọc cồn nô cả nông thọ cồn bông bô hai sờ bô sờ bay miền sọc cặp hiệp miền phải chai buôn miền là vây vây để ai đâu nợ bàn sờ ruột chẳng á về mình lủng bạ nâng ai nâng đại bảo ăn sầm đại nhầm pì cà rô nợ được bảo bọc cồn nô nâng cứ rồi mấy lủng bạ chẳng ai
bà âm bi phal này cái rồi mình tự can tục cả tệ phục năng ai nè tục cả tệ nó cứ miền bà gì phum năng ai tục cả tệ năng hai bàn tay bọn đang xua to tiệt này y tệ hệ tăng về chia niệm mẹ anh nhắn bỏ cha mẹ cô ta mang dừng nhóm đăng sĩ đây này chạy cho bà hơi dừng nhóm xôm cả bằng cung tu xua nơi sĩ đây đợt tây nâng nâng bà cô đam chia mẹ cha to từ tiệt nâng lục ní chân đằng lại ná ba nâu át tập hiệp chi mà nâu hai chỉ nẹ đăng nâu bịa bồ chỉ nẹ pra sạch chạ nơi dị đây cụm nanh chỉ nẹ chỉ nẹ thla miên tiên dị đây của rốt dàng khlăng khăn ông bà bột bà thô bà song phao vị ba rạ bọ chôn nốt ta đôi mà đạch xăm bà rai cạp hô bà rạ bọ chôn tương lai nốt đôi mà đạch dương khi nhóm mọc đầm bay kra bằng công tu xua thơ đôi mà đạch nó nâng đăng nơi dị đây nó bàn nâng tê bà đá chụp xua bì rương vì rương mà nó cũng nhanh mà nó ham khuất kê ạc xuê à lời này cứ xuống một bì nẹ đầy chất là o mà đo chất là o nó cứ ban này thả thì bà đạp xua thả à, khăn lục đi nâng này chân thằng lai để ban ạc thập hiệp chỉ mà nó hơi chỉ nẹ đăng nấu bịa bồ ban này thả đăng nấu bịa xôm rồi bỏ nẹ ọt đăng ná sạt chia khănong bịa đại cái sôm nâng nè hai chỉ nè prasicha sự đây cẩm nang miền sự đây chia thala yang krai lấy khănong bổ bột bổ thoa bổ sang hai tây bả đa su tha ta samparai cả phố rồi bỏ bọc cồn nô yang mây nâng sự đây ní cổ bột bò để sa thọ ban sa đạp thọ ban sắc sa thọ ban lư mờ rơi rơi hai tiền vẫn đã yang sa đạp tiệt tới đem bay chỉ ti chia thala đà dương đại cổng bông thể miên sự đại chia thala khăn ông côn bờ đào tận nạ trai nâng dương sanh đạp tiệt tới anh chấn và phật chi mà chép ông trong tra sẩm tài tỏ bịa tề và đà nâng tha khăn ông lục ní chun đằng lại ná ban át tập hiệp chi mà nô hái chỉ nẹ đăng nửa bịa bồ chỉ nẹ bà sẽ chạy sự đây cầm nành chỉ nẹ chỉ là thà tiền miên sự đây của rộp dàng khăn khăn ông bà bốt bà thua bà sẵn chân tương lai nó rồi mê rộng rương khăn ông than su nâng tê nâng bà bốt chìa mà chạy bà ông xâm đai chân để ọt có hỏi nâng chân tương lai nó rồi mê rộng rương khăn ông than su chân tương lai nó tô thật cả nông tì ná bà đo là tập hiệp chìa mà nó rồi mê cả nông thật cô sẽ đọc xoay đọc xâm bốt nâng à há nâng sĩ đây trầy ốc nâng bánh chạy ca mà cốt nâng lập bái ban đòi nghe tèng miên ẩm na xài tư khăn ông phô kẹ tèng lái đàn nệ đợt tế dân xóm bàn mộc xa bài rì rì khăn ông chật nế chìa phá vị bạ khăn ông tất thả thô cứ thô đại ca châm nay xăm bà rai cả phốp rồi mến miên nửa sọc quả tế chìa phá nà nâng cứ bà bột chìa mẹ chạy bà ăn bà cạp chìa cò đó nè đài miền ca phơ tiền rơi rơi cho nó thế nè nè đài bàn phơ tiền rơi rơi nâng cư chấn hết tiền nâng nè bàn phơ tiền nâng hay chia thà khăn ông côn bà rào tà trai côn bà bột côn bà thua côn bà xoang nâng nè cư thà rồi mình rung rương khăn ông than su đôi sạc tê và riêng chấn vào ông bàn chế bà ăn nâng rương tiền nâng ta nà rương tiền rương sơ nâng ấy ăn miền từ sô pan pi nà na tê hay tê và đa đồ tây tiết gọi chân đây tại bàn cầm nà chế tê và đa ọ cha cài lệ nâng cứ đòi xa để cầu sao thân tiền nâng đây chẳng ấy chẳng tiền nâng vì xe nà bàn thà bột bò để sạt nâng chế đẹp là nâng nẹ đồ tây để cái bàn thớ nữa chừng trầy o nâng cái bàn sẽ đầy sọc tiếng song khang cứ nẹt tự tu lần nẹt phơ nẹt tự tu cái bàn sẽ đầy sóc pro bàn tự tu tiền nâng ai nẹt phơ nâng bàn sẽ đầy sóc pro pha lấy tiền nâng nâng dương dương đằng cho bàn chân tới đó dương triệp cho bàn chân tới dương ăn miên chân này nâng nẹt tự tu là miên chân này nâng nẹt ao ăn miên sọp nẹt ao sọp nẹt tự tu lấy thế dương ri ri dương miên mụ tị ta sẽ đầy ri ri tôn plon tam bèl cái bàn dương sập bài bèl cái bàn phơ tiền dương có đi đi thảo cái bàn gì đây sọc hai cái nặng bàn gì đây sọc nòng bạc ở lộc hai chặt dương và miền nhọp nhô chặt nai chân liền đi ấy đây bạc cà na tế pro
chặt dương cất thả nè áo nâng ban nơi sẽ đầy sóc đòi duồng vái như nè từ tốt ban sẽ đầy sóc nông ba chữ bò nâng nè chẳng cứ thả chặt dương ăn miên từ tầm no chỉ môi nâng nè áo nâng nè từ tua tê nâng dương riêng vừa chặt bò dương vừa giảm mấy cầm áo miên là chặt mũi để thả chẳng từ phần tiệt tốt đó nè áo hay giờ nay nâng nè từ tua cầm áo đôi nhiệt và ban tâm bị xa khăn nằm ở tay tạ cá sọp bị khẩu sang phong hay nâng sọp nhiệt bạc luôn để thưa tiên đó bị khẩu sang miền và bột chia và thiền phong hay tìm phật để luôn ai thưa cam được ở nâng về miền ban chấm nành như được luôn ai về tàu luôn ai nâng tràn luôn ai như thề từ nơi khăn nằm ở bài phù nâng ngày còn từ nơi khăn nằm ở bài phù rồi sập cặp á để rập sập hàng đây nè cả là dù nào một hai ấy chẳng cứ tha dương mình tràn khuôn anh pro tem pơ là o đã bỏ nẹt ở tây dây thưa ấy khuôn anh thẹn ở độ tê dương ri ri nằng pơ là o bỏ kê tiền còn tại dương che ri ri nằng ca để kê thưa bon thưa tiền nằng dương có sầm rạch bon này bon pro ca tre o ta mất nè nằng này mà chăm cây chun bon chướng có bán này ao tại dương tre o nằng thùng vơ để kê thưa là o nằng anh đứng bán xâm rạch bọn đó dương đà pro dương trị o nâng nâng kê thơ là o nâng dương xâm rạch trong ngày thay dương chê trị o ông pơ là o nâng đôi chì dương khơi anh kê đôi xâm lạp sát dương có o nâng kê xâm lạp anh đứng dương xâm rạch chịp báp khá nông khả nạ nâng dương khơi anh kê vay cô vay cơ bay dương có xâm bay chất nâng khơi anh kê vay nâng anh đứng việc báp dương khá nông khả nạ nâng đà và dương trầy o nâu pê là dương khơi kê phơ sĩ đây là o cổ rộp con mẹ đa bị đa phơ bon phơ tiên là xa xa là dân tất bon dương xùm rách nông khả nạ nâng ta dân viên đầu lời chật bỏ dương nâng nè nâng sĩ đây nâng bản nâng à thị bài bản ná có bản nâng ta cứ bột bò để xa thơ lọc bản xa đạp rồi rồi hai khả nông ảnh tình này khlâm xa nâng á chẳng chia bản to được tiết nè chia bản to được tiết nó cứ khăn ông và sốt muối mô tha khẽ đệ cả rạ sốt nè khẽ đệ cả rạ sốt miên tê và đá rưu gọc prôm nâng hai tiền khăn ông ăn tên này nâng cho một quan bèn ở miền bắc phía hai cọ bàn pool nơi phía sát nịt thả phi khô tiếng bầm bờ rúp bàn tàu cao khnông prum lốp smoke ạ vị hà miền chết ruồi sờ là hới miền rìa kẽ tô sa ở hới chlon nơi tân hà khnông lốp ruồi hới phí khô tương lai ná bàn chlong nơi quỷ lê chỉ cường chùm bé chỉ tì tăng nơi mạch chỗ đài chlong bàn đòi cầm rò cài bế phí khô tương lai nô lúc lẹc bong nơi riêng cai chia rạp bọc mà nụ hái còn lòng nơi tập bởi vô kế cư sang vô chân nẹ tàng áp phí khô tương nô cư bà đẹp ốp bạc cạ muối bà đẹp còn đẹp mũi, bà đẹp bốc cả xa tệ mũi, chỉ bày rút, nâng bà đẹp phó tì dẹ mũi, bà đẹp khăn đẹp tê vẹ mũi, bà đẹp bà hụ khăn tầy mũi, bà đẹp sân kì dẹ mũi, buôn rút chia bầm bầl. Vì khâu tưởng nô, lẹ bong nào riêng cai chia rạc bong mà nô hới, tớp còn long nào tập bà dô bàn, nâng miên miền tê và đà nâng cho mốc xa xa vì khô bơl on nâng tiền nè khăn ông nốt miền bọc cả xa tê để nhận nhóm bột bò để xa thật lọt bàn xa đạp ấy nè rừng bọc bà bọc cả xa tê nâng nâng ngay nâng ngay rừng bọc bà bọc cả xa tê nâng cứ lô ọ chữ vật nâng ngay tòa bị bàn xâm rạch bà nà kia nâng tập ca nữ khăn ông prô mờ lô tập ca phím có xâm rạch phép dì bà rà hòn phím nâng prô mờ lô nâng tên ạc mên nâng dù tiệt tê.